pini lake pei arni. Bangso pei arni Somindar adang along kedo-an amuluk atum pen methang methang apei aphan manpeng chipiponsi pei aphan kachinghon angthek nong-e chipiponsi pei aphan aning kapangsam asai kedeng pensi pei arni katalon padopon. Pei, pei kanghon asonthot ke maduta kanghon nangpi un-e. Pei kanghon ke tangka pen nam un-e. Lapen pei kanghon asonthot ke bangso apirthe along ridam-et ta longdam athai si ave. Ahok kedamtang 1908 aningkan Anna Jarvis pu inut animsopi pen amethang apei aphan kachinghon angthek mate man piponsi pei arni katalon pangchengponlo. Halaso ahut pen pei arni nangtalonbom vangbomsi pini arni anta bangso pei arni Somindar adang along ta talonponlo. Lasonthotsi pini pei arni Somindar adang along katalonpon asonsi Karbi Anglong Live lapen The Drongo Express a Managing Director Gospelson Kro ahin pen patirpiponsi Upper Hapjan methang Kro Hembang aritlo amandu along pei arni talondunlo. Bangso ahut alangli methang apei Arlis Singnarpi arta ningkan 70 aphan aman chipiponsi mei ning arong pen pei arni talonpon. Bangso ahut Karbi Anglong Live MD Gospelson Kro asarbura Ronsing Kro pen arnam along ahirjume hangpiponsi Gospelson Kro akorte ingjir pen danglok adon arap do-an atum aphan ason ason anong-e pipajirponsi Mother's Day mate pei arni ning arong chipipon rinti. News report, Karbi Anglong Live.